Ассаляму алейкум, құрметті көрермендер, білімшілерім, жазыламыз, лайк басамыз, е. Так, Сәтбаев көшесі, Ренессанс, мешіт, Қазақстан, өнерпаз. Так, и тел, оның жанында Атырау сауда орталығы бар. Сауда орталығы уже 10 жылдай, 15-20 жылдай болар. Баяғыда ардагер деген ат болды. Әлі ардагер дейді көбіз. The fuck, не бар? Адам отыратын жерге өте ыңғайлы. Отыратын жерлер бар. Шама отырады жерлер бар. Атырау Плаза бизнес-центр.